To neli Jiten Phangcho ahin pen labangso video selamsi puthot neli YouTube along labangso chatai along rat athengno kapaklang pon. Kopi aphan ma pulongte labangso video kaselam abang ke lapu-anlo. Kedamtang ilitum Facebook along theklonglo, Lirbon Rongpipi pu angjir inut alangli kachethan alam. Kardom kadokave aphan, aphrangsi Karbi Anglong akethe keding atum aphansi choningrilo. Pini neli laso social media along kevang nangkok athe lake kopilo ma pulo tangte, nelitum pinanso chekakdaklo. Pi apot ma pulangte angton isi alam arjudunlo, nanglitum chinipo. Neli men lake Lirbon Rongpipi. Social media along vanra lahai alam chethan nangpo aphan kali, junodak alam. Sitame un-edetlo, chethan the jokjedet pen ajoksi nanglitum akethe keding atum aphan ta kerap nangchohanglo, laso angdeng kopine nanglitum abidi pen nangrap un thekji ma pusi. Nelitum ke pinanso non ke osomar banghini anlo, theroilo. Osomar banghini theroilo, akleng abang ningkan 13 ne 14 ne dolo, akibi abang ningkan 80 non running bomlo. Upai jokje pen ajoksi nesomar aphan ta pini arni ne chekak nangkoklo, nesomar ne rideng ave, apo alongsi do-et. Kopi apot ma pulo tangte neliphan Bihari along nangkejordun, mate nangkepabedun toi. Putai isi hini kali non last, 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpabedun toi, alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso a-hotel alongsi nangpabedun toilo. Pi apot ma pulo tangte ajirpo bangthom, bangphli an neliphan ingvesi nangpa-enji. Nangpa-enji, nang un ma un-e ma, jongsi un-e pulo tangte, ke sex dovai tame nangchodet non, nangbedun nangji. So arloso inut ke-en nangji, neli osomar banghini pinso binak apotsi arloso so en nangji, ne pen arloso ave, hala along arloso en nangji pusi, arloso so en nangji pusi neliphan nangpupu. Amat non last abang ke December 25, November 28 arni ke un-edet amatsi neli ta Hyderabad vang angkang along vangjuilo, nejirpi inut do, hala ke vangji dopo amatsi hala along nangdunjuilo. Hala along nangdunjui aphi ta non abang ke neliphan isi blackmail asonsi nangpinchonglo. Mane neliphan nangpathilotji pu non abang ke. Ne hele kaman pen pone mate neli, ne nangphan jadu dong kal, maja to nangkanghoi pen nangpathi pone non, nini nithom angbong chelang-on pu laso alam dokok pen ajoksi nanglitum kethe keding atum pine neliphan kerap doji ma pusi nanglitum aphansi laso video nangvanpi nangkoklo, nanglitum athengno pini arni neli vang nangkoklo. Alangli Lirbon Rongpipi achor ke Rajiv Singnar. Rajiv Singnar alangli Lirbon Rongpipi alangliphan Bihari abangpo aphan alongsi kepabedunji, kepangridunji, abatai batai ketoi pu alamthe aputhak. Labangso aputhak alam ko-an ahok ma? Jongsi ahok pulongte alangli achor Rajiv Singnar kopi akamatha lo la? Penang an atum ke amethang apiso aphan bang along kepadun chui longledetji aphansi kekhang, lapen phone kachingki anta bang pen tong kachingki thap, bang apinso along tong lam kachepathik thap rat ma pu laso kelangdun kaike tame kaita aning parese lapen amek sarai daisi keklem. Seta isi manghumeme alam labangso aputhak alam jongsi ahok pulo tangte, Lirbon Rongpipi kachethan alam pulongte, Bihari atum alongsi abatai batai alangli kepabedunji, kehingno kepaklemji, lason abidisi toirong pusi pu. Lasi alangli kachethan alam ateng pulongte isi ke kopuson akamatha ma? Apiso aphansi puthot bang apinso along, Karbi ta kali, Bihari along kepabedunji. Alangli kachethan ateng te ningve isi ke bang kethomsi kevan pulo. Bang kethom alongsi kepabedunji pulo. Lasi Rajiv Singnar apiso aphan kapinkhat alam, apiso kachethan alam pulo tangte, nang bang kethom aphan jongsi archak un-e pulongte, kesek adovai chodetnoi pusi, ketoi pusi alangli ke Lirbon Rongpipi ke social media along chethan pondetlo. Lason abidi anta pinkhat lang. Lasi apiso abang kroine kroikre ne thekdun longledet chinidedetlo. Seta apiso abang ke aning hanghe pusi alangli ke amethang api apo ma achikle mar ahem dak Deithor along nangkajuilo pusi chethanlo. Si la-an apinan pen apor kelong lapen ketoi pulo tangte arom rom arloso abang ke pomasi anuttin apinso alongsi chepa-okdun thai pu la. Chomat thai pu. Seta alangli Lirbon Rongpipi abang ke alangli ahok alang kachethan ateng pulote mesenlo alangli kamatha abang ke. Neli pudanya abang ke alangphan ta chorolo. Lapen ako alangli chethan ponthu je Rajiv Singnar kachomatha lapulo, ningve isi abang ke Bihari apiso along abang ke Rajiv si kedampo, ako hala Bihari abang ke dak alangli piso Lirbon Rongpipi alongsi pavang toilo puta kapinkhat puta alangli chethan pon. Setame laso aputhak tame alangli Lirbon Rongpipi ke kroidun ne kroidundelo ne, setame alangli dak kachethan abang ke lata neke kroidun ingtungte pusi pu. Lapen lata alangli chebongsi nangkajuilo pusi pu. Lasi ako alangli kachethandun abang ke alang tangka ke-en tahai, nephan nangkachojorji aphan kabor-i pusi alangli chethan pon. Lasi apiso amethang apiso ahormu pulote amethang ahormulo. Apiso abang arpum pulote alangsi ahemphulo. Arloso abang arpum ke apinan henlo. Tangte alangli abang arpum si bang aphan kachojor pulote, lapen abang arpum si bang aphan kachehodai pulo tangte, koson akamatha ma Rajiv Singnar? Neke arju ta arju thulongle pinlang apiso aphan anut anut along alangli kepabedunji bang pen kachepakrosji aphan abang ke. Lapen ako kechethan ponthu dolang Lirbon Rongpipi abang. Sopinso saisi pulo alangtum asomar ke, se sordoso kelongji aphan Bihari along bedun tha pu alam. Sordoso kelongji lok aphan ke Bihari atum along anuttin aphan kepabedun ke choklo ma la. Tangte sopinso jongsi alangli dolo pute sordoso ta nanglevekpo ke. Alangli sopinso banghini atum mo achor enlote sordoso ta nanglepo. Tangte sordoso sopinso pu alam abang kali. Pini pirthe along asomar sopinso avepin sordoso avepin atum ta do ke. Setame halatum lason klem. Nang ne pen eso avedetlo apot nang anu kaprek pen nang bera baret noi pu do ma? Do tahai mini. Setame lason abang ke non Rajiv kachomatha ason abang ke chokche. Lasi neli alangli Facebook along kachethan alam abang ke neli isi abang ke ning ta kangpik lapen ining ta dukdunpiklo lapen ingjinso ta ingjinso duklo Lirbon Rongpipi aphan. Lason jongsi apinan kevi pulote. Alang ke je Lirbon Rongpipi sitame alangli Rajiv Singnar along kedun ke alangli akai aphansi chehodaivetlo. Je anu kaprek kaprek aphan alangli abang arpum kachepitapji aphan kali. Setame non abang ke Rajiv abang ason mathathedetsi labangso Lirbon Rongpipi amethang achor aphan ke bojar amar ason thathaksi alangli ke kevarthap kevarphruji aphansi aning matha rong. Tangte lason pulotangte Rongpi Inghi asor ingsamrilo ma la, ingsamriji ma la ba. Alangli kachethan ateng pulote sungkrunglo. Lapen akai kedoji aphan adim avedetlo. Dei. Lapen ako neli labangso chatai along pen ako ne kepaklangdunthuji abang ako dothulang. Paklangponpo. Alangli laso aputhak social media along chipidet pen apenan Rajiv Singnar abang chephereduk tahailo, chetheklong tahailo. Puthot phone nangkorthusi nangvangoi, nephan nangdiyanoi pusi alangli ako puthot Lirbon Rongpipi aphan puthot nangchehangthu pulo Rajiv Singnar abang. Lasi ako alangli Karbi arat atum aphan aphrang labangso mo pen neli paklangbom a-video chipidetlo. Lasi non abangke ako lamklar kachipithu abangke nechor aphan diya non, ne diya-etlo. Lasi mo aphi abang le rat atum abangke chokche pute nang-otdun thunoi pusi alangli lamklar kachipithu puthot neli thekthulonglo lapen labangso video neli chachalong pen tame alangli lamklar kipi aputhak alam nangpaklangponpo, ilitum langpon ikthu chomnang. Kardom kadokave aphanta, Karbi Anglong kethe keding atum aphan an sitame pini abangke nangchiningri kangtung mate lamklar isi nangchipi kangtung alamthe kedailo. Arnisi abangke to neli ta hala neli isi kepost do, neli pinam Bihari along nangpavedun toi ajat pu abangke alam abangke ahoklo. Monit atum kabisas atum do tahai sitame neli phovek abang neli chechinilo. Alam abangke ahoklo sitame non abangke alang phone nangchokri thulo, bepom pate osomar banghini do. Neli osomar banghini, pinso osomar banghini ke alang alongsi dokok pusi. Non tip tip abangke neliphan nang, nephan nangdiya vek, nangdiya vek tha, osomar amahang lang pen lahai tip tip abang nangdiya tha pu. Laso alam arjulong pensi to henodak amonit aphan sitame map nangkoklo. Pi apot ma pute ne osomar dokok, ne osomar alang alongsi dokok. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum aphanta chiningrilo, lahai tip tip abang neli ke maplo. Tame second time mo aphi jongsi lason lang pute la nanglitum aridengsi dolo, neli non pen ta nangthandaklo, nanglitum aridengsi dolo. Lasi neli labangso chatai along pen puthot neli kethanponji abang ke lalo. Pei atum la-an akanghon. Amethang achor Rajiv ko-an ma kechokche keklem kamatha social media along chethandetlo, peklangdetlo. Lasi langdam pulote penanso lake chediya un-elo lapen chinghon un-elo ma pusi kamatha da. La-an Rajiv Singnar akechokche pulo tangte. Seta la Lirbon Rongpipi alang ke pei akhei apotsi lapu-an jo apinan aphan kachinghon thu, do-an apap kethe ta diyadet. Do-an akechokche ta kanghon pen apot alangli lakha ponpesi dipjoisi non abangke puthot Rajiv Singnar pen puthot kedorapji aphan alangli ke akai dingpi aphan matha thulang. Lake pei atum akanghon ke arsikpik lapen harnukpik. Apotsi neli labangso video along Rajiv Singnar aphan kepuji abangke, nang kopisi mathapo? Nang la-an un ma je Lirbon Rongpipi jongsi lahai kachomatha thap chomatha pru pen nang diya unji ma? Lasi neli chiningrilo, Rajiv Singnar, non pen abangke Lirbon Rongpipi nangli chor aphan lason aduk inghoi thapri, bang apinso along pabedun thapri noi. Nang dolo ke. Lasi Rajiv Singnar nangliphan kipuji abangke, Lirbon Rongpipi ke nang dolo pu alam abangsi, nangsi kadokave ajo pherlo punon kedorap kethakrap keberap ta nang dolo pu abang mathaverlo. La-an akeme, la-an akamatha kechok kekeng abang aphan kopisi nang aduk kanghoi nanglang ma? Aduk inghoi nangnelo ke. Pinchong thap nangnelo. Vi thapri noi. Alangli kai aphan ning kapangsam lapen akai aphan aning kapatheklongji alam le klemnon. Rajiv Singnar. Klemnon, non pen abangke vi thapri non, klem thapri non, pinchong thapri non. Bang apinso along bedun noi puke nang kamatha ta chokchelo. Nang kopi akamatha ma? Bang hiyar ke apiso aphan, bang pen kachikros thap thede aphansi kaiketa phone kechingki anta, wrong number ma kopi ma pusi kelangdun chari. Khelo kela kedun thap aphan tame kaiketa chere duntu pusi kipu. Ha kehingno amonit pen chere duntu pusi bang kethan. Bonta nang abangke Bihari alongsi kepabedunji. Bihari bang athom, bang athom monit along un-e pote sek adawai le chonoi pon ansi kethan. Ako Bihari abang nangpiso along pavangpo, nang abang ke ha Bihari apiso along kachelar, exchange. Lason ta nang kapinkhat. Tangte nang kopi akamathalo? Lapu-an nang pudet klemdet ta pini apis nangpiso Lirbon Rongpipi abangke nangphan kanghon dolang. Nangphan kadia un dolang. Nangphan kedengthu dolang. Nangphan kaboche kai akai angbong kedora aphan aning kehang dolang. Tangte nang kopilo kamathala? Nangli ning chidukde ma, nangli ning cherengno-ne ma? Lasi non pen abangke Lirbon Rongpipi aphan pisung rinon, Lirbon Rongpipi aphan aduk inghoi rinon, Lirbon Rongpipi aphan alangliphan chenek rinon, lapen Lirbon Rongpipi aphan kesung abatai batai klem rinon, inghon pamenon, dothak pamenon, boche pamenon, lapen Kai ateng kai amang le donot. Lirbon Rongpipi akanghon asonthot nangta inghon donot. Lalo neli labangso achatai along pen Rajiv Singnar aphan neli Lirbon Rongpipi aphan pisung rinon pusi neli choningri dunlo. Kardom.